Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Efesionan 1, versíkulo 3 te ku 4, parti 3. Nos ta kreá komo imágen i semehansa di Dios. I ora nos ke risibí i haña e bendishon aki, nos mester ta konsiente ku nos ta kreá komo imágen i semehansa di Dios. I asina ei nos por gosa di tur e benefisionan i e bendishonnan spiritual. Si nos no komprondé i aktua asina, nos ta biba riba un nivel di animal. Riba un nivel kaminda nos ta kome, drumi, entretené i reprodusí. Pero nos mester kòrda tur dia ku nos ta hende, hende humano kreá na e imágen i semehansa di Dios. Imágen, lokual ku ta manera Dios ta, amoroso, bondadoso, generoso, miserikordioso, i e semehansa den kua nos ta hasi tambe manera Dios ta. Risibí Kristu ta bin ku bendishon, i tur, pero tur bendishon spiritual ta den Kristu nos por haña esaki. Tur bendishon nos por risibí, i hende mester ta konsiente ku e tin ku kana di bèrdat den e bendishonnan aki. Kua bendishon ku bo ke? Lo bo tin ku buska Kristu i haña e proseso di e lokual ku bo ke, ku ta grasia, ku ta influensha, ku ta prosperidat, ku ta santidat, buska e proseso den kua esaki ta skibí den Beibel, akseptá e grasia aki pa ku bo bida, anto laga Dios sigui forma bo i guia bo pa asina bo kana e kaminda di e proseso di por ehèmpel santidat, di por ehèmpel prosperidat, di por ehèmpel miserikordia, paso tur esakinan ta grasia i tur esakinan nos por haña komo bendishon spiritual den Kristu. Risibí Kristu i bo tin tur e bendishonnan.